mengerti, Tuhan, segala perkara di dalam hidupku. Mampukah aku menjalaninya? Hatiku bertanya-tanya. Ku mulai mencari sandaran jiwa, menyebut nama-Mu di dalam doaku. Tak kuasa ku menahan tangis haru. Kau nyatakan kasih-Mu dalam dukaku. Kuakui rencana-Mu, Tuhan, hanya yang terbaik bagiku. Ku tahu takkan sedetik pun Kau meninggalkan diriku. Walau terbentang badai yang mampu menggoncangkan bahtera, namun wajah-Mu yang mulia menyejukkan hatiku. Ku mulai mencari sandaran jiwa, menyebut nama-Mu di dalam doaku. Tak kuasa ku menahan tangis haru. Kau nyatakan kasih-Mu dalam dukaku. Kuakui rencana-Mu, Tuhan, hanya yang terbaik bagiku. Ku tahu takkan sedetik pun Kau meninggalkan diriku. Walau terbentang badai yang mampu menggoncangkan bahtera, namun wajah-Mu yang mulia menyejukkan hatiku. Namun wajah-Mu yang mulia menyejukkan hatiku. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa, kelang tanggal 9 Agustus seh 16 Agustus 2020. Daftar ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun banci senen i bas momo runggunta. I bas bena kebaktin enda, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 9 Agustus 2020. Kertas momo runggunta la icetak, tapi iser ku grup pertua diaken runggun KSD Tuntungen, guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi Runggun GBKP KSD Tuntungen. Mari tetap sijaga kesehatenta, alu memperhatiken protokol kesehatan si ianjurken pemerintahta. Jaga jarak, pake masker, ras rusur cuci tangan. Harapen kami, sehat mejuah-juah kita kerina. Mari bengket kita ku bas kata penaruh. I bas gerejanta GBKP minggu enda, igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda, subuk si teridah bage pe si la teridah, subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole, nginget maka Dibata mpentangkas diriNa selaku Dibata si sada si patut isembah. La lit Dibata si deban, sekatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita. Dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Mari radu ras kita rende, ipandu organis ras song leaderta. Ipuji kami Kam, Dibata si Mberi, alu ende-ende si meriah, suari ras berngi, tawari kami min, segelah la celus bas perjuban. Sanga kapela sirna lembalu e, Tuhan ras kesenangen pe. Sanga kapela sirna lembalu e, Tuhan ras kesenangen pe. Dibata sejahat tetap si man puji, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Mari sibenaken kebaktin Mingguta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Yesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda. Keselamaten enggo iberekenNa man bandu, gelah kam pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enggo ietehndu kata si ipeseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Yesus Kristus. Jesus Kristus e me Tuhan si erkuasa, nandangi kerina si nasa lit. Tersurat i bas Perbahanen Rasul 10 ayat 36. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Kuasa Kesah Si Badia ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Tuhan saja man ikutanku. Tiap wari Tuhan kap ras aku, pemerena ngaduku e. Iangkatna adi guling aku, alu kena iblis jahat e. Malem kal ateku temanina, malem ate dengkap ras ia. Dibata si erkuasa i bas kerina si nasa. Ngerana Dibata, janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambaren-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu. I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu kam me Dibata si sada, Dibata si erkuasa i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu radu ras rende. Yesus bulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap kena ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, permen pusuhku, si erkiteken ate man bandu. Kugeram pedas badanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, permen pusuhku, si erkiteken ate man bandu. Kugeram pedas badanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kinata kinilangasupen i bas ngejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa si setia i bas kinitekenNa? O Tuhanku, o Dibatangku, megati la kami ersaber ate, i bas nimai penampatNdu i bas kesusahen ras kebiarenku. Ngaku aku maka megati kutundalken kesusahenNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggенgen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si mada kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen kepe liah, kuakap pasu-pasu kepe tulah, kuakap kedamen kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Mari sibengketi paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata alu radu ras kita rende. Yesus Tuhanku, balas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Tegurlah min aku i bas ndalani geluhku, la ula celus nahengku. Nengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alu min salah dosangku, o Tuhan, la akan bas kiniulihen. Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terlibat i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepahku. Nengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkongku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la akan bas kiniulihen. Berita pengalemi dosa. Ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kam si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kam e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang iban dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa. Radu ras kita rende. Segedang-gedang geluhku, Ia si nemanisa, labo lit kebiarenku, man belin kuasaNa. Alu meterina musuhku, Ia si kawalisa. Keriahen i bas aku, Ia si merekenca. Keriahen i bas aku, Ia si merekenca. Gedang-gedang geluhku, Ia si kawalisa. Amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguhna tetapanku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken Ia. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata. Ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e mekap Kitab 1 Samuel bindu 16 ayat 14 seh 23, bagenda Kata Dibata. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat e si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh engkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Daramilah man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhenna ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud, anakndu si ermakan e, ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, janah sada kelede guna maba roti, ras sada guci si iban i bas kuling-kuling nari, dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Daud jadi si nganting senjatana. Kenca bage, itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud, e maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku." Mulai jenari, adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e, ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Guna ngaloken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Jahwe Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Bujur ning kami, sebab iberekenNdu man kami kegeluhen si mbaru. I tengah-tengah perdalanen kegeluhen kami, si dem alu kebiaren, si dem alu tantangen. Tapi tek kal kami maka Tuhan si njaga kawali kami. E maka pekesahken kami bas wari enda wari si badia, lako ersembah radu ras isi jabu kami, dingen pegegehi pertendin kami, salu ende-enden pujin bage pe Kata Dibata si entisik nari ialoken kami. Kesah Si Badia si ringan i bas tengah jabu kami, bas diri kami, gelah ngasup kami megiken ras ngangka sura-suraNdu, dingen nggit kami ndalankenca, sebab Kata Dibata me si jadi pergegeh ras benteng man kegeluhen kami. E maka ngerana dage kam erkelangken kemahenNdu, Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi bahan renungenta, bahan khotbahta bas minggu enda, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me kap Kitab Injil Markus, bindu 5 ayat 1 seh 10, bagenda Kata Dibata. Ipepalem Jesus sekalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea, daerah kalak Gerasni. Nusurkenca Jesus i perahu nari, minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen, janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nehena alu rante besi. Tapi icedakenna ras iretapina rante e. Perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Jesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Jesus janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? I bas gelar Dibata kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sabap nterem kal kami." Alu meseksek ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Seh jenda pengogenta, temata i bas minggu enda, Jesus mpelawes setan. Minggu enda siperingeti alu minggu kerna kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapan. Selamat wari Minggu man banta kerina, perpulungen ni Tuhan. Subuk kita si banci kebaktin i bas gereja, runggunta sekalak-sekalak, bage pe kita kerina si erkebaktin i tengah jabuta sekalak-sekalak. Luar biasa bahan renungenta sekalenda, ngerana tentang uga Tuhan berkuasa penuh nandangi doni enda, khususna nandangi kuasa si sangat besar si tading i bas doni enda. Lit sada kuasa si mbelin, si hampir-hampir pengaruhna ning kalak, nggih. Hampir-hampir pengaruhna melebihi pengaruh Tuhan tempa, tempa, lang labo banci. Sekalenda ogenta ngerana kerna kuasa Dibata ngasup, menghancurkan, menghapuskan kerina kuasa-kuasa si deban. Kai? Sebab Tuhan kin si mada doni enda. La kin banci lit ganjang si deban selain kuasa Tuhan. Mari sicek ogenta lit dua si pemena ndai bas padan si ndekah tentang Raja Saul ras Daud tupung ia langa jadi raja ras i bas padan si mbaru. Kai ia enda si igelari tentang kuasa kegelapan? Apa itu kuasa gelap? Adi usur sibegi, adi ceramah, tapi bahasa yang sangat kita kenal okultisme. Adi okult berarti sesuatu yang gelap, tidak bisa diraba, tidak bisa dilihat, tidak transparan. Isme, isme itu paham. Paham yang menganut tentang ajaran kerna kuasa kegelapan. Kuasa-kuasa yang ada selain kuasa Tuhan. Usur kalak ngataken, "Jak bas zaman modern enda lit denga kin kalak tek man begu ganjang. Lit denga kin kalak tek man kuasa kegelapan, lit denga kin kalak si nggit makekenca. Nai ngena ban la lit gereja. Nai ngena ban langa tandai kalak Tuhan. Undal lanai bo lit kalak ngguru." Tapi fakta berbicara tidak. Gundari enda reh mehantuna kang pe kalak tek ban kuasa kegelapan. Deba ban buena tekanen, buena perbeben, piah ndaramina ndai. Jadi kalak si ndarami kuasa kegelapan, baik erguru, baik diturunkan dari nenek moyang leluhur, baik dari media-media sosial, gundari sangat merebak luas. Labo kalak si la berpendidikan, si berpendidikan pe. Labo kalak si i kuta, si bas kota, nai identik perbegu e kalak si tading i kuta, kalak si la meganjang sekolahna, kalak si musil. Salah. Kalak si mbue serpina pe gundari nggit nge ndarami kuasa-kuasa si deban gelah petetap ukur. Kalak si meganjang pendidikenna, kalak si meganjang jabatenna pe mbiar ia pulah jabatenna, dilonang kalak pentar. Jadi, saja perban gelarna pe okult, kuasa kegelapan, misteri, ndahi kalak pentar enda pe la pang terang-terangen, diam-diam ka nge lang, bas ingan dukun ndai, jumpa kari je kalak Kristen ndai duana. Mari sicek. Lit ogenta sangat menarik, ogenta si pemena jenda. Berbicara tentang kegelisahan hati seorang raja yang sangat besar, Saul. Adi sinen ogenta enda, Saul enggo itadingken Kesah Tuhan dan Roh Kudus beranjak dari dalam dirinya. Pertanyaanna, mungkinkah kita ditinggalkan oleh Roh Kudus? Bukan mungkin, Saul sudah mengalami. Lawes Kesah Si Badia e i bas ia nari. Pertanyaannya, kenapa bisa Roh Kudus meninggalkan kita? Adi lanai iakapna badia dirita, me lanai bo ia nggit tading, kam gia. Adi la akapndu nyaman ingan e, melawes nge kita. Pala lit jelma, la pe mejuah-juah je, usur-usurna lalap je tading. La pe akapna cocok teman e, tahankenna je lalap. Mbau pe ingan e, mbau kal ninta je kita, aneh kap e. Adi lanai siakap sikap, erkai kin kita je pe? Adi je atendu pekena, adi la atendu bage, lawesken. Kesah Si Badia keluar dari diri Raja Saul, padahal Saul adalah raja yang diurapi oleh seorang imam besar. Oke. Sope denga Saul itangkuhken jadi raja, ia iurapi oleh seorang imam besar. Itangkuhken bali ras pertua diaken, pendeta, labo main-main, i gereja ditahbiskan oleh hamba Tuhan. Ertina Kesah Tuhan usur bana, enda pelajaran man banta lebe kerina pendeta, pertua diaken, pengurus-pengurus. Ketika Anda dilantik, ditahbiskan bahwa Roh Tuhan ada beserta dengan kita, berarti kemampuan kita itu bukan kemampuan yang berasal dari diri kita, tapi kemampuan yang berasal dari Allah. E maka la banci meganjang ukur. E maka la banci perate-ate. E maka la banci programta ncaban erdalan, sisungkun Tuhan. Ertoto kita, berhikmat kita. Maka setiap keputusanta itu bukan keputusan berdasarkan golongan atau kepentingan pribadi. I ja pagi siban bagi ate-ateta, jadi me kita bagi Saul enda. Enggo ate-atena banna, la pe bage suruh Tuhan bage banna. E maka merawa Tuhan man bana, lanai isembahna Tuhan. Kelihatannya dia orang yang percaya kepada Tuhan, tapi di prakteknya situhuna lanai. E maka Kesah Tuhan lawes nadingken ia. Jadi, mungkin nungkun bas ukurta, "Ih, Uga kin Tuhan e merawana, banci iberekenNa kuasa gelap ngganggu ia, sekejam itukah Tuhan? Adi aku kal nterjemahkenca ntah siakap kali la pas, tapi teks kita berbicara, diizinkan. Bayangken mine mengeri kel e. Janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Adi sinen responsoriata ndai, bahkan kuasa si gelap e iizinkan Dibata untuk memperingatkan. Rasa di Dibata nur saja, si mpelawes pe harus nge Dibata. Lanai lit ketenangan adi la lit bas Kesah Si Badia. Dampak dari kehilangan Roh Kudus, seseorang itu akan suka marah-marah, suka panik, suka berpikiran negatif. I ja pe la lit ingan cio, uga akapndu la kam tenang, sekalak raja bagi Saul, mbue prajuritna, mbue suruh-suruhenna, adi mbiar bunuh kalak, itu kayaknya kecil kemungkinan. Kenapa? Karena dia punya banyak ajudan. Tapi ketakutan Saul bukan dari luar, bukan musuh yang kelihatan, tapi musuh yang tidak kelihatan. Itulah kuasa gelap. E maka seh kal biarna ia, dungna suruh-suruhenna ngatakenca, "O raja, adi la kam tenang lalap, lit kap kan dalanna maka nadatndu ketenangan. Darami kalak si beluh metik kulcapi." Adi beluh ia metik kulcapi, nina, bermain musik. Banci kari lawes roh jahat e, tenang kam. Apakah ini menandakan bahwa manusia bisa mengalahkan Tuhan? La ku je arahen teologiata. Ertina musik itu musik dari orang yang beriman. Bage nge enda gelah ola kersiakap segala musik banci ka menenangkan jiwa. Musik itu, pujian bagi Tuhan itu akan menenangkan jiwa. Daramilah kalak si beluh metik kulcapi. Lit ieteh kami jelma si bage. E maka kai nina? E itu darami. Darami ku ja pe kalak si banci bage nina. E maka idarami me, idat me anak Isai i Betlehem. E me sekalak permakan biri-biri, gelarna Daud. Ibaba me ia, ibabana persembahenna ngadap man raja, mehamat kal si Daud ndai. Ibabana persembahenna man raja, ras ipetikna kulcapi, mis tenang. Mis tenang pertendinna. Kai catatan pelajaran jenda perlu sidat? Bahwa orang yang suka mendengar pujian, la pe ende-enden, musik-musik rohani, pujian-pujian bagi Tuhan, akan ditenangkan. E maka idahndu lit kalak mban pelepasan kuasa kegelapan, sope lenga si tengking, puji-pujian nge si penangkih. Ende-enden, labo maka, "Pergi kau setan, anjemken, cou-coui, sirami, pirpiri pakai sira." Tidak. Pujian itu bisa menenangkan jiwa. Bicara lenga pe lawes kuasa gelap e, lit kalak kesurupen. Penangkih ende-enden pujin kai, la padah man kalak si kesurupen, man si notoken e pe jadi ketenangan, man si nterem si megi-megi pe jadi benteng pertahanan, man si kesetanen si la tenang ndai pe. Maka kita pe rumah. Adi lit perasaanndu la tenang, ola darami lebe teman meriah ngerana, ola darami jelma si nterem. Penangkih ende-enden pujin man Tuhan, adi gundari lit Androidta, handphoneta, tabta, TV-ta kerina, perdengarkan lagu pujian. Mbiar aku adi buka handphoneta, Mamre, Moria, Permata, KKR, piga persen bas lagu rohani. Seh maka adi lit kelatenangenndu, ndarami lagu rohani pe terpaksa ka sidarami YouTube. Perdengarkanlah lagu-lagu pujian yang memberikan ketenangan. La pe lit sairna, lagu rohani itu bisa menenangkan jiwa. Daud sudah membuktikan, Saul membuktikan. Bagem. Adi kita lanai ras Tuhan, lawes kesah e bas kita nari. Tapi bicara lit la ketenangan terjadi bas dirita, langkah awal adalah kembali ke jalan Tuhan, mendengarkan puji-pujian, renungan. E maka kita kunen, adi kunen video rekaman enda, banci ka nen. Piga si nonton, 200 sekian, 300 sekian. Tapi enca si nen bas kerina keteranganna, eteh nge piga jam jelma nonton. Piga penonton si yang nonton awal sampai akhir, piga nonton si skip, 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 lewat kena saja, khotbahna enca nenna, e pe 5 menit, khotbah 15 menit, 5 menit enca nenna. Piga kalak si nonton awal seh dung, berarti di awal seh dung, berarti puji-pujian ikut. Enda rende pe malas. Jam jadi ketenangan. Ya, mis saja khotbahna, la pada bereken ende-enden pujinna ena, mo bali-bali ngena tiap minggu, la lit ketenangan. Enda minggu, Yesus naluken kuasa kegelapan. Nonton awal sampai akhir. Biar kita bisa merasakan jamahan Tuhan. Ras itehndu gua ketenangan e, e maka mulai minggu enda seh ku minggu si rehna, kerina si bas video, tonton awal sampai akhir. Adi bas gereja kita, rende nina pendeta, rende nina liturgis, rende kita, di sana akan ada ketenangan. La kuteh laguna, e maka pelajari. Gelah sieteh laguna, ndigan pe la pelajari, melo dat, enda nomor piga pe la dat. Deba tangtangna nca tehna, deba penutupna, deba refrenna, nca enggo 40 tahun gereja, lagu kai pe la hapal. Jam lit ketenangan. Musik atau lagu pujian bagi Tuhan terbukti memberikan ketenangan jiwa. E maka sinen bas ogenta, bas bahan khotbahta nina jena bas kitab Markus 5 ayat 1 seh 10. Tupung Yesus nusur i perahu nari. Lenga kap ia pekesahken pe. Mis reh sekalak si setanen ndahi ia. Luar biasa. Si setanen e seh kal menderitana, adi kubayang-bayangken, irante pe pulah, tading ia i kuburen. Meribu-ribu, "Ise gelarndu?" nina Yesus e berkomunikasi. "Ise gelarndu?" nina. "Kami meribu-ribu." La sada nca kuasa gelap e bas kita, kita sada kin pe bas kita enggo rumit. Meribu-ribu, idampas-dampaskenna, ituktukina bana, ipekpekina. La ngasup kalak nagang ia, la ngasup kalak mengendaliken ia. Bas kuburen dahina, nangkih ku das uruk-uruk, nusur ka. Secara fisik dia sangat menderita, perpulungen ni Tuhan. Kalak si ikuasai oleh kuasa kegelapan sangat menderita. Kita pe sangat menderita. Sangat menderita. Bicara lagi si dampas-dampasken banta bagi kalak si setanen enda, tapi kalak si ikendaliken, ikuasai oleh roh gelap, labo lit ketenangenna, buah-buah roh menjauh. Bagaimanakah ciri-ciri orang yang dipenuhi oleh kuasa kegelapan? La sabar, la terkendalikenna dirina, gelah ula kari siakap, seluk, ia nina bagi si nusur pelepasan bagi bas TV, ntah media sosial, ntah langsung gia idahndu. Labo bagenca kalak si setanen, setanen enda la saja kita ndampasken bana. La terkendalikenna dirina, merawa atena lalap, dikuasai nafsu, la pernah puas, nembeh atena ngenen kalak. Ciri-ciri kalak si kesetanen. Karena orang yang tidak kesetanen, dia dipenuhi roh. Dan ada buah-buah roh, bahasa Alkitab Galatia enggo sidah. Ada buah-buah roh, sabar, lemah lembut, sukacita. Bage ia. Mampu mengendalikan diri. Jadi ula kari siakap asalna la kita seluk, la kita setanen, la lit bas kita buah-buah roh e. Ciri-ciri lit nge kuasa gelap man banta, la ia meribu-ribu bagi legion. Ogenta ndai, meribu-ribu, la ribuan ia bas, e gia adina ngamuk lalap. Merawa atena lalap, la ia sabar, kai la bagi ukurna, merawa atena. La bagi ukurna anakna, merawa ia, la bagi ukur temanna, merawa ia. La bagi ukurna gajina, merawa ia. La akapna cocok masyarakatna, ngamuk ia. Itu ciri-ciri orang yang dipenuhi dengan kuasa kegelapan. Labo la banci merawa, tapi labo merawa-rawa ras ngamuk. Dia punya kesabaran, dia mampu mengendalikan diri, dia rendah hati, dia bisa menahan nafsunya. Jadi, kalak si pet erlua-lua, kalak si mesugah kal tergoda, situhuna lit nge kuasa bas ia. Karena orang yang tidak gampang digoda, itu berarti Roh Kudus bisa mengendalikan dirinya. Gelah ula kari kalak la sisalahken, bagah-bagah kin ia, pancing-pancingna kin perbulangenku, pancingna kin ndeharaku, e maka tergoda, pancingna gia, adi demi kuasa Kesah Si Badia kita, la tergoda. Jadi gelah ula siakap kuasa gelap e hanya ngamuk-ngamuk. E maka tunduk iblis e di depan Tuhan, luar biasa. "Ola min aku ipelawesndu bas kuta enda nari," nina, ngerana ka kuasa gelap ndai. Luar biasa, mis dahina Yesus e. Bayangkan, iblis pun tahu sehebat apa Yesus itu. "Ula kami pelawesndu," nina. Iblis, sementara kita pengikut Tuhan, tidak percaya sehebat apa Tuhan itu. Seh maka lit penakit la malem, lit kebenen, bangun rumah, masuk juma, tukur barang si mbaru, alu sinik-sinik sipirpiri, alu sinik-sinik sisuan, kai pe sibahani. Setan sendiri tahu kehebatan Yesus. Masa kita pengikut Yesus tidak sadar kekuatan Allah kita? Sungguh-sungguh berbahaya. "Ola kami pelawesndu," tapi ipelawes Tuhan, ihancurkenna, adi sioge kari ku teruh enda, ipelawesna ku rubia-rubia, babina jenda. Seh mate rubia-rubia ndai, nak tak kumbang. Artinya apa? Tidak ada yang bisa bernegosiasi dengan Tuhan, atau berhubungan dengan kuasa gelap. Ihancurken Tuhan total. Kita lit ndai cincinta, lit paju-pajunta. Ia, aku lanai tek pendeta, aku ambekken. Ambekkenndu, tapi kuasanya masih bergerak. Fisiknya kita buang, tapi karena tidak ada pemutusan dengan kuasa kegelapan, lit lalap begu ndai bas kita. E maka nina, "Aku lanai pendeta, nai kutama kin paju-pajun rumahku, nai lit tepung, lit lau, lit keris, lit minak, lit surat, lit aksara Karo, aksara Batak, dan segala macam, lit benda-benda, keramik-keramik si mungkin lit paju-pajuna, dan segala macam, sebuena." Tah kai deba, adi pajuhna ngkapndu sanga proses pembuatenna, roh nge nya kan sudah ada, situkur ka, la ka sitotoken pe. Ya, adi labo man melo kai pe man totonken ateta ndube. Enggo lit pajuh-pajuhenna i bas barang-barang si itukur kita ndai. Seh maka rumah enggo lit ketidaknyamanan. La kita sor siambekken. Bendanya pergi, rohnya masih tinggal di rumah. E maka mbue jelma lanai pe lit barang pajuh-pajuhenna, la ia tenang karena tidak ada doa bersama Allah. Selanjutnya, siapa yang bisa mengusir kuasa gelap? Apakah hanya pendeta dan pendoa? Tidak. Kitab Markus 16 mengatakan, "Setiap orang yang percaya kepada-Ku, ise saja tek man bangKu ras mpelawes setan i bas gelarKu, maka setan e pasti lawes ras hancur." Berarti bukannya pendeta dan pendoa, tapi seluruh orang percaya berhak dan bisa menghancurkan kuasa kegelapan. Alu bage, lanai pedah daramindu tim doa. Kam pe banci jadi tim doa. Tapi syaratna lit hubungan yang baik dengan Allah. Sanga mpelawes e saja ateta si pelawes, la lit hubunganta ras Dibata, ise nge tek kerja sama ras kita. Kita pe la sitandai jelma, bangun kerja sama tanpa kontrak perjanjian yang sah, hitam di atas putih, melo kita sieteken. Bage kam si pelawes ateta setan di dalam nama Yesus, sembarangan si pake, kita pe la pernah ertoto, kita pe labo tek, selama enda pe ikut kang guru-guru sitik-sitik erbuni-buni, e maka si pelawes setan i bas gelar Tuhan. Tidak akan terjadi, karena orang yang bisa mengusir setan adalah orang yang punya hubungan yang baik dengan Allahnya. Orang yang betul percaya, labo sok keren, labo gelah idah kalak, apalagi komersil dengan bayaran. La ada kam lit kang jelma enda nggalari kita adi totokenna babana ka timna, labo salah lit tim doa, tapi ula ka sikomersilken talenta si lit bas kita, sebab Roh Allah bisa beranjak dari kita. La pada banggakenndu apai tim doa hebat. Adi lit tim doa notoken kita, puji Tuhan, tapi ise pe di ertoto i bas gelar Tuhan, setan itu akan dihancurkan. Dua kap bentuk kuasa gelap si perlu siantisipasi. Adi padan si mbaru enda nina setan, Satanas, dampes-dampeskenna secara fisik dia kelihatan karena menyerang tubuh. Adi bas padan si depan, si ndekah lit sada nari perlu, enda agak jarang nen kalak, enda pe seh bahayana gereja enda. Adi padan si mbaru setan Satanas, adi padan si ndekah itu iblis. Dia tidak menghantam fisik, tapi menghantam pola pikir. Reh iblis selukina nipe, nipe ndai me berkomunikasi ras Hawa. Engkai la panndu buah si lit i tengah taman, kai kin nina Tuhan man bandu? Ih, mejile ia membangun komunikasi. Nina Tuhan, nina iblis, ula pan si bas tengah taman, adi panndu, mate kam kari. Adi si mulai kin komunikasi ras iblis, mis kin kita lepak erbual, nina Tuhan labo mate kam kari, e kap dosa si pemena. Labo panna buah si tengah taman. Adi panndu mate kam kari, padahal adi sioge kai nina Dibata, ola kuitndu janah ola panndu, adi panndu mis kam mate, mate kari ras mis itu beda, tensisnya itu beda. Mis kam mate, la gia mate secara fisik, mati secara rohani. Kai nina iblis, labo, adi panndu kari, seri kam ras Anak Dibata e. Jadi iblis mampu bernegosiasi, mampu berbicara secara politis. E maka hati-hati, lit nge gereja enda la kai ia kumat-kumat. Tapi banci bana gejek darat nari, bana rara api dalam sekam. Sip ia, tapi pegurulahna si nterem e. Sip ia bas kuta e, tapi ia nge mbanca kalak gerupu. Si bage pe perlu sitotoken. Gelah ula kari siakap si man totoken kalak si nggerupas ngenca, si merancang kejahatan itu pun adalah bentuk dari kuasa kegelapan. Maka adi lit i bas kita, pet kal ngukuri uga gelah rontas, pet kal ngukuri gelah uga ceda, bas si nterem e sini ia, tapi di luar rapat dia ngoceh. Bas Permata sini ia, bas Moria sini ia, bas Mamre sini ia, bas Runggun sini ia, darat kari, bana gerilya gerakan bawah tanah, dalam tanda kutip. Adi bujur ukurta, resmilah kita ngerana ide-ideta, sura-suranta, kai nina Dibata, lenga pe dalankenndu, rancangndu denga pe, enggo kueteh isi pusuhndu nina Dibata. E maka adi lit mun bas kita tengah berngi la ngasup tunduh siukurken si jahat man temanta, man pasangenta, man Mamreta, man Moriata, man anak, man si metua, man cimbangta, man beruta, enggo kita setanen, enggo kita iblisen e. Rancanglah yang baik. Itulah ciri-ciri orang yang dipenuhi Roh Kudus. Adi si rancang nge lalap si la mehuli, enggo pe mehuli si rancang, kin ka kin ndai pe enggo lit je bibit-bibit masalah, si tama ka cinana sitik nari ras bensinna gelah reh gurlahna ateta, si tuhuna labo si rubat ndai nca setanen, si mbumbui sei pe, si nama adum-adum e pe, e pe man pelepasen kuasa gelap. Kusungkun kita jabap bas pusuhta. Me labo pernah kita bas posisi sada e? Adi la lit, puji Tuhan, adi lit, banlah pelepasen secara pribadi. Apakah ada luka batin, ada masalah di dalam, engkai kal Tuhan? Segat ateku janah kurancang si jahat man kalak. Ula kari siakap kita la merancang kejahatan man kalak, temanta ndai pe iblisen ka. Rancangna kang kejahatan man banta. Ula kari siakap kita nca beluh merancang, semua orang pintar merancang. Karena diberikan akal budi, sayangnya akal budi itu dipergunakan dengan salah. E maka balik kita ku temata, Jesus mpelawes setan. Temata jena ngatakenca bahwa Tuhan menguasai bumi dan isinya. La lit sada kuasa kegelapan pe banci menghancurkan kita, maka janganlah hidup di dalam kegelapan. Jangan bernegosiasi, jangan buka peluang dikune lit iakapndu i bas keturunan bapata, nandeta, nai kin pe beluh nambar-nambari, lenga kita pelepasen. Janah ncaban pelepasen lit denga siakap si kurangna. Mari berdoa. Adi la siakap cukup nari kita notokenca, datangi pendeta, pertua diaken. Merhat kel aku tole itotoken pandita, enggo me nai aku ilepasken, tapi lit denga mungkin kuak si tading. Tah la nge sengaja kualoken, ntah ndube iturunken man bangku. Banlah doa pelepasen, gelah lit ketenangan. Nembeh te kulalap ndehar aku, la pe lit masalah. Sitik saja pe ndai masalah, mis bagi bom e bas rumah e rubat kami. Itu ciri-ciri kuasa kegelapan juga. Tapi bedaken ka ia, lit kalak ngamuk-ngamuk lalap ngeranai la erpepah. Asal jumpa gundari lit ka ngkapken jelma enda, ena setanen nina, narkoban nge kari. Ena setanen ninta, mabuk nge ia, pegermetken ka gua setanen, gua mabuk, gua narkoban. Uga gabungen pemabuk ras kalak setanen, enggo beratna pe. Jadi minggu kuasa kegelapan okul, jangan memakai nina 10 pedah Dibata. Ula isembahndu i datas, i bas, ras i teruh, kalak Karo pet kal. Ala isuan, iambur-ambur sira ku das, sira mpelawes begu nina, gundari kam si pet ngambur-ngambur sira. Mungkin sira adalah media ningen kute usur mpelawes kuasa gelap. Tapi nina bas pustaka enda, labo, labo e si mpelawes setan. Usirlah setan di dalam namaku, nina bas kitab Padan si Mbaru. Usirlah setan dalam nama Tuhan. Garam, air, minyak, semua itu hanya media. Yang berkuasa itu adalah Allah. E maka di aku, piga kali melayani pelepasan, la kal pernah kupake lau ras sira. Ertoto saja rende, kusungkun, kukonseling jelmana. Metek nge kam. Adi enggo babana barangna, merela kam si tutung, ras si hancurken kuasana, i bas gelar Tuhan Yesus. Sob lit kang pernah ilayani bagenda, enda menda tutung pendeta. Lanai lit si deban, adi sada enda pendeta, ia mehuli nge labo si jahat nina, digabe gu mehuli maka katakendu. E lalap nge kam ia nina. Itu kan hanya trik dia, tipu muslihat dia. La lit kuasa kegelapan si mehuli, kerina kuasa kegelapan. Nina Dibata, "Aku Dibata mecimberu, ula lit Dibata i bas kam, subuk i datas, i bas ras i teruh doni enda. Sembahlah Aku, Aku Dibata mecimberuna Tuhan e labo main-main. Dan upah dosa adalah maut, la main-main." E perpulungen ni Tuhan. Minggu enda ikatakan, sebagai anak-anak Tuhan, jemaat GBKP, pastikan bahwa kita sudah melepaskan diri dari kuasa gelap, ras adi lit akapndu, mari i ja pe kam ringan ras perpulungenta, dahi panditata, dahi pertua diakenta, bersama kita berdoa. Tidak ada yang tidak bisa melepaskan kuasa gelap selagi kita melakukan pelepasan bersama dengan Tuhan dan percaya seutuhnya i bas gelar Tuhan Yesus, la lit setan iblis si banci bertahan, sebab i bas gelar Tuhan kita melepaskenca. E maka, sidekatken hubungenta ras Tuhan, sipelimbarui cara ibadahta, seh maka datndu ketenangen, mungkin jenda kari si dat jopenna, uga maka bagenda jabuku, uga maka bagenda la kutenang, uga maka lit kebiaren, uga maka terjadi rejekiku la bagi ukur, uga maka lit pinakit aneh. Jangan-jangan lit kita si lenga melepaskan secara utuh. Deba-deba enggo sipulahi. Adi bage pe lit denga, em perlu kita konseling secara khusus. Dahi, pendeta, pertua diaken, hamba Tuhan, tim doa di mana pun kita berada. seh sempurna ketenangenta, e maka pertahanken ulanai sitik pe kuit kuasa kegelapen, gelah kita pe jadi terang penyelamat bagi banyak orang. Tuhan Yesus si masu-masu, selamat wari Minggu man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu, katandu mpersingeti kami, Kam Bapa si mada kuasa, si nepa langit ras doni, si mada kerina isi doni enda, la lit kuasa si deban si ganjangen si ikataken Kam. Maka tek kami erpadan kami Tuhan, la kami tek ras la kami nggit makeken kuasa si deban selain kuasa Tuhan. Sebab Tuhan nca ngasup njangka kawali kami, ras si mbentengi kami bas kerina kebiaren ras mara bahaya. Janah wari enda, ipersingeti kami mulihi, maka i bas gelar Tuhan ngasup kami ngelawan kuasa kegelapen ras nelamatken teman-teman kami si paksana tertaban pertendinna. Bujur i bas katandu, Bapa, sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ngataken bujur man Tuhan, alu nehken persembahen. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta man Dibata si erkuasa. Ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Lukas 12 ayat 23 seh 24 nina, "Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik kak, la merdang, la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata, kam ndauh ergan asangken perik-perik e." Iherta pepulung persembahen, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Babalah persembahen si merindah ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. La tetap ena pasu-pasuNa man kerina manusia. La tetap ena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita bengket ku bas pertoton guna persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Alu dem keriahen ukur Tuhan, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Tuhan si mpebadiaken ras si ngaloken persembahen kami, jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam. Bahan maka katawari paksa pe ngasup kami ngataken bujur man bandu. La saja arah persembahen si ibereken kami, tapi geluh kami enda pe bagin i bas persembahen si tuhu-tuhu. Iergai kami kegeluhen kami, ijaga kami lagu langkah kami, seh maka terpuji gelar Tuhan arah diri kami, arah pendahin kami. Pasu-pasu kerina pendahin ngawan ni perpulungenndu, Tuhan. I ja pe kami erdahin, tutus ate kami, pentar kami makeken waktu, jenari tek kami maka ibereken Tuhan pintu-pintu rejeki man kami. I bas masa pandemi, Tuhan, mungkin mbue kal kami enggo terganggu i bas masalah pendahin, bage pe masalah pencarin kami. Erbage-bage kami, Tuhan, mungkin lanai ngasup ngaturken perekonomian kami. Tapi ate kami la ndabuh lako ate kami erkiniteken. Tek kami, i bas keterbatasen kami pe, Tuhan ngajari kami gelah pentar ngaturken si litna. Ras Tuhan mereken man kami hikmat, gelah beluh kami encari, makeken kesempaten si lit, arah si e pe Tuhan iberekenndu man kami kemudahen bage pe rejeki. Jaga kawali kami, Tuhan, anak-anakndu. Bentengi kami arah kebiaren, janah sehat mejuah-juah kami. E me pasu-pasu si mbelin si rehna i bas Tuhan nari. Ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungndu i belang-belang pertibi, khususnya jemaat GBKP enda. Pasu-pasu, Tuhan, tetap kami jadi si maba keriahen man nterem jelma. Tetap kami ngasup jadi contoh si mehuli i bas mendalani kegeluhen kenormalen si mbalu enda. Mbue tradisi-tradisi biak-biak si la semal idalanken kami. Tapi guna kiniulin, keteraturen bage pe njaga kesehaten kami ras-ras. Bagem Tuhan idisiplinken kami diri kami. Kalak Kristen jadi contoh si pemena, gelah banci ia ngikuti aturen-aturen pemerintah. Sabap tek kami kam pe erdahin arah pemerintah si iutusndu erdahin i bas negara-negara kami sekalak-sekalak, khususna pemerintah kami Republik Indonesia enda. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami nandangi perpulungenndu, si bas paksa enda mungkin lit kurang kesehatenna, ntah si irawat i rumah sakit, bage pe si irawat i rumah. Kerina anak-anakndu enda, Tuhan, jamah daging kulana, pegegehi daging kulana, bereken kiniteken si paguh. Tole pasu-pasu kerina tambar bage pe inemen pangan si ialokenna. Erkuasa Kam, Tuhan, arah si e, gelah datna kesembuhen, mujijat si rehna i bas Tuhan nari. Tek ia maka sempurna me kesehatenna, sabap Tuhan masu-masu. La aru atena, la turah kebiarenna, tapi bas ia semangat e, tambah-tambah gegeh ras kesehatenna. Pasu-pasu perpulungenndu, subuk si erdahin i darat rumah, bage pe bas rumah. Pasu-pasu anak-anakndu si erlajar i bas rumah nari. Enggo piga-piga bulan dekahna, Tuhan, mungkin enda pe jadi sada kesemalen si mbaru. Mungkin la akapna, Tuhan, nari banci iikutina proses enda. Mungkin terkendala bas biaya, erbage-bage tantangen i bas metode belajar di rumah. Bage pe ras tim pengajar kerina, Tuhan, tetap iberekenndu kami ukur si ersemangat. Masa-masa enda ipakeken kami pe alu dem, semangat, keriahen, perjuangen. Sebab i bas paksana pagi, Tuhan, banci kami mulihken ku bas kesemalen kami si gelgel. Tapi la ate kami nguraki ras makeken waktu enda alu sia-sia. Maka pasu-pasu kerina anak-anakndu, Tuhan, gelah tetap ia tutus bertanggung jawab i bas erlajar. Orang tua pe ngasup mendampingi ngarak-ngarak. Tuhan si ncukupken kebutuhenna, keperlunna, gelah alu bage tetap pentar anak-anak si erlajar i rumah nari. Bage pe gerejandu, Tuhan, pasu-pasu, gelah gereja pe ngasup ngidah uga cara pelayanan si mehuli guna nampati perpulungen e, gelah perpulungen pe nggejap, aminna pe kami la beribadah i bas gereja enda secara umum. Banci tetap kami nggejapken kinirsadan bage pe kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Gelah i bas paksana pagi banci kami reh ku bas rumah pertotonndu. I je, Tuhan, tambah-tambah kesaksin kiniteken kami. Bagem Bapa, iujungi kami kebaktin enda, mentasi sada minggu enda pe iendesken kami geluh kami man bandu. Kam si masu-masu perencanaan kami secara keluarga, secara pribadi, bage pe pelayanan bas gereja, gelah kerina erdalan alu mehuli, terpuji gelar Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus isehken kami pertoton syafaat kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sisehken perpadanenta man Dibata, alu melasken responsoria. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahinlah Kam Tuhan i bas kegeluhen kami, pegegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup encedai bangsangKu, subuk guna-guna ntah pe kinigurun, sabap Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa gelapen, maka genduari tek aku maka la lit kuasa guna-guna bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo anak-anakNa gelah sitatang-tatangen, bagi Ia enggo ndilo, enggo natang kegeluhen manusia. Erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap, lit i bas diri kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende sipuji Tuhan. Mari dage radu ras kita ertoto bagi iajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni enda si dem alu percuban. Tetapken ukurndu guna nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateku. Aku si njamin ras si nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.